Tapi kayak nggak ada perlawanan gitu ya? Masa nggak ada perlawanan? Ya, ini maksudnya perlawanan nggak ada ngentak gitu bang? Iya, biasa dia berontak dia. Dan langsung ngambil dia. Nggak mungkin nyangkut ini kan? Ya, karena udah bermuat tadi. Iya. Ini juga udah gulung atas. Iya, nyangkut udah. Ya, memang. Nah, ngelawan dia ya. Ikan ini ikan ya. Ngelawan ini. Kalau udah kembali bang jangan. Lawan tuh, Bang. Tapi kayak nyangkut ini. Tuh. Iya, itu masalahnya. Ada kira-kira berapa meter lagi tuh, Bang? Baru Mungkin 50. 50. Bang, Nah iya ini naik sih dia. Ngelawan dia waktu tuh. Ya. Polisi ini. Bang. Hah? Masih bang. Kalau nyampe 230 meter tuh, Bang. Di atas dari ikannya. Iya. Kayak nyangkut tapinya ya? Enggak ya? Tapi enggak ini kan? Iya, ini Bang. Paksa deh. Bisa kan orangnya dipaksa. Bisa. Iya, kadang-kadang iya. Nggak mungkin nyangkut ya? Iya. Iya. Nyangkut ke arah ini. Tapi nggak mungkin ya? Oh, Ambil dari ngelawan tuh lihat. Hah? Hah? Nggak nyangkut ini? Boleh apa? Coba bang. Tuh, ngelawan dia. Tuh. Ah. Coba bang tarik dong. Ada 50-an. Mas bang, putus bang. Ikan itu Oh, udah nyangkut ini, Bang. nyangkut kan? Iya, Ini belum. nyangkut kan? Oh, nyangkut.
Ngangkut kan, makanya saya bilang kok nggak ada perlawanan. Jalan juga enggak? Enggak. Pelan-pelan bang. Tapi ini abang udah majuin ya? Bang, tarik. Bisa nyangkut ya? Orang di atas ya, berarti karang ya? Ya, maksudnya dia kan tadi itu pertama di dalam. Heeh. Nanti tanggal lagi. Iya. Aduh. Gimana nih? Sana itu. Hah? Sana. Kok nggak bisa? Ah, Bisa kok. hah? Cepat aja. Hah? Cepat aja. Naikinnya nggak bisa bang. Apa-apa putus tuh, Bang. Abang bisa tarik? Enggak, enggak. Nanti kita tarik agak beres atau enggak. Bisa di ujung perahu itu. Iya. Maksudnya ini benangnya kita tarik bang.